Tabok social media bo kaisa video je hino viral langi tongo 27/4/2026 salmarini dino titi edisi khumulungo kwtalkhai nirbachito wngnai MDC rok swmai tangmani mangpili a mangpili ni bisingo kaisa mokol khujungnai mangpili kasai paikha omo wngkha agini CEM Purna Chandra jamatia jephru swmai tangwi bono Risa rwwi khumbukchu rwwi bono no naifuru bo mana khai rwmani mangpili o mangpili jephru social media bo kasai phaio video viral wngjak tai norok hwnkhe o mangpili nungmani pore norok khe tamo sanani uchuk tamoni bagwi agini CEM Purna Chandra jamatia bo Risa bai khumbuchu no yachakliya na tamoni bagwi yachakliya na nokni uansukmung kisa comment khai sahardi amo ki joli mani tagwi de yachakliya tai kunu kokdo tong amoni ukulugo norok uansukmung norok kisa comment khai sahardi. Ari,